Aasiusi. Anngilaq. Anngilanga. Ullumi garagilaageqaara immaqa 22 grader-tissaavoq. Massakkut aqqut naapigaaleriga. Taava aqqut nivi, aqqut nivi. Taava arnaraalu maanna nalikkaatsissaagatta. Taava nalistik nassarpakka. Step up in this bitch like. Kingullermiuna vloggilerpunga. Filmilerlunga vloggilerpunga. Taava qanoq maanna kalassillunga filmiliikka tamarmik slettertorakkit. Taava tassani tamarmik sivisimi qanoq maanna. Ippassaq qanoq maanna. Sanagaluarama kisianni slettertorakkit. Massakkut busseriartilersunga suli 6 minutter, 6, 5 minutter. Aqqukkut illoqarfimmi naapilerakka. Tassa massakkut bussi utaqqivakkit. Sila aneeqanngitsoq kissarsuarput. Taava imaattummiittariaqarpoq buskimi. Massakkut. Nammineq ingerlasartoq. Tassa arnera børnehavemi apuutilippunga. Bussiniilluni qanoq maanna kiassuartut silaannaq qanoq piannginarsuarput. Silagikkamilu. Nuann. Tassa massakkut aarreerpara. Taava massakkut qanoq maanna. Kiantim Sumalim nalikkialerpugut. Tassa Kiantimik saqqummerpugut, taava massakkut qanoq maanna. Billetsimik pisariarluta qanoq maanna isilerpugut. Taava naleratta takiliuk. Tassa naleqqammerpugut, arnaasartarput utaqqiinnarparput piareernissaa. Aqqut. Massakkut. Jeg tror bolde. Hvor fik du dem fra? Bordfodbold. Jeg vil gerne være blå. Okay. Anillugiaasiit kissarsuaq. Bussiniaasiit qanoq maanna ipiannginnassaq. Ice. Cheeseburger eller ice latte? Illammaartuarsimagami. Tassa massakkut havnemeeriartugut ineqaqaara. Arnakkak, arnakkak. Arnai Marco havn, qanoq maanna. Legepladsimiigiartugut. Isikka qiserpaleqai. Massakkununa bussi utaqqerujoorput. 5 minutsit. Ernera taskia uannut ilaarlugu taava aqqukkunnut. Tassa uannut apuutiliippugut. Taska ilaariarlugu. Aamma busseqarteqqissuugut. Tassa qanormaanna. Ullumi Parisseqqakkitannami taske, kamera, tamakku, kameramaniutiinnarukku. Aqqukkunnut pulaariarpugut, taava pulaareeratta ernera angerlaapara. Taava illoqarfimmi aneerpunga. Unnuussinnaa. Taava massakkut iseqqammertunga. Taava ullumi vlog unitsittariaqarpoq. Eqqaamallugu subscribernissaq, subscriberinngikkissi. Taava tulliani takusiuk.